Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsev neeg Hmoob txawm yuav nyiam nyob rau lub ntuj twg los sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Hnub no kuv yuav los tham pem rau peb sawv daws mloog dua. Kuv yuav los tham pem zaum no yog kuv yuav los tham txog nyob li ntawm Nkauj See thiab Kaj Siab thiab Lauj Thoj thiab Looj lawv cov npa nham los yog lawv qhov drama uas tab tom nrov nrov nyob rau saum huab saum cua no. Xws li kuv kuj pom cov YouTuber coob leej ntau tus sawv daws kuj muab tham txhij tham txhua, nyias yeej tham raws nyias txoj kev xav rau peb sawv daws mloog nyob rau saum huab saum cua lawm thiab. Es ua li no, nej ib tsoom niam thiab tsoom txiv, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj cov ywg sawv daws, nej sawv daws cov tau caij tau nyoog, nej ho qee nej lub sij hawm los yog hais tias lub caij lub nyoog los koom rau kuv thiab, seb kuv ho yuav muab lawv qhov npa nham los yog lawv qhov drama no tham tau li cas rau peb sawv daws mloog. Tiam sis ua ntej kuv yuav mus tham txog lawv qhov teeb meem no no ces kuv yuav los hais ob peb lo lus rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Tsis yog tias yuav txhua txhua leej txhua tus na, tiam sis kuv kuj pom muaj luag hais tias qee leej qee tus. Xws li nej tuaj saib sawv daws cov YouTuber uas nws tsis yog kuv ib leeg na, es peb los mus tham txog ntawm Kaj Siab lawv cov npa nham no, ces zoo nkaus li peb cov YouTuber kuj tham tsis raws li nej lub siab xav, tham tsis raws li koj lub siab nyiam. Ces yog li ntawd nej muaj qee leej qee tus nej kuj sau ntawv ua dog ua dig tuaj cem peb sawv daws cov YouTuber ua dog ua dig tag nej mam tawm lawm. Es qhov no kuv xav muab ob peb lo lus li no coj los hais rau nej sawv daws hais tias, nco ntsoov, yog koj mus saib leej twg es koj tsis nyiam nws kev tham lus los yog tias nws tham tsis raws sab raws seem los yog nws tham tsis raws li koj lub siab nyiam, hais tsis raws li koj lub siab xav, ces kuv xav thov kom koj txhob mus mloog nws tham thiab koj txhob mus mloog nws hais thiaj tsis muaj kev nyuaj siab rau koj na. Nyob tsam ces koj ho mus sau ntawv ua li hais rau lwm leej lwm tus li qhov koj lub siab ntshaw, los yog mus cem lwm leej lwm tus lawm, es tej tus luag siab me luag ho yuav tuaj cem koj hais tias es kuv twb tsis tau kom koj tuaj mloog kuv hais ne, ua cas koj ho yuav sau ntawv tuaj cem kuv no ces thaum ntawd nws tsis yog tias yuav tim tus YouTuber xwb, nws yuav tim koj nrog tib si no na. Es qhov no kuv xav muab tham rau nej qee leej qee tus, nej sawv daws cov uas sau ntawv pheej nyiam nyiam sau ntawv tuaj mus cem lwm leej lwm tus, es nej xav hais tias nej sau ntawv luag tsis paub nej ces nej pheej tuaj mus ua li no rau cov YouTuber na. Es lo lus kawg ces kuv xav muab faj li no rau nej ob peb tug cov sau ntawv ua dog ua dig cem cov YouTuber na. Yog nej xav hais tias nej tseem ntse tshaj los yog nej hais yog tshaj thiab nej hais tau zoo tshaj, nej hais tau ncaj ncees tshaj thiab, ces kav tsij mus hais, es qhia rau peb sawv daws paub, peb yuav tuaj mloog thiab peb yuav tuaj mus saib koj thiab seb koj ho ua tau npaum li cas na. Es ob peb lo lus kuv hais no, yog kuv hais kom ncaj ncees rau koj thiab kom ncaj ncees rau peb sawv daws xwb na. Es dhau qhov no mus lawm, kuj muaj nej ob peb tug nej kuj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kom kuv los mus tham txog nyob li ntawm cov poj Hmoob Amelikas es pheej los mus create cov teeb meem no rau Kaj Siab thiab uas Nkauj See lawv tsev neeg, es yeej tim peb cov Hmoob Amelikas thiab. Nej xav kom kuv los hais txog qhov no thiab no na. Tiam sis kuv kuj hais li no yog kuv kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov sau comment rau kuv txog tej yam uas hais tias yeej pom tau hais tim peb cov Hmoob Amelikas thiab no na. Es kuv ces kuv yeej hais, kuv yeej agree qhov nej hais na, kuv yeej paub hais tias peb cov Hmoob Amelikas peb tuaj mus nyob lub teb chaws vam meej lawm los tsis yog hais tias muaj tej qhov teeb meem zoo li no peb ho yuav mus nrog lawv daws tus teeb meem kom tus teeb meem tag. Tiam sis tej thaum peb tseem mus ua li hais mus step in, peb tseem mus rau hauv tsev neeg, peb tseem mus luag hais txhawb tsev neeg no ua li no ua li no thiab. Tej qho li no kuv yeej agree li qhov nej hais na. Peb cov Hmoob Amelikas ces yeej muaj ib co yeej coj li no thiab os. Tiam sis kuv hais li no rau nej, qhov kuv tsis muab coj los tham no mas yog kuv yeej tsis tau hnov lawv los mus, los yog tias kuv hnov kiag lawv cov lus na mas kuv thiaj pom qab muab coj los tham. Xws li ib yam nkaus li ob peb hnub dhau los lawm es muaj ib tug poj niam Hmoob Amelikas yom, nws hais lus los mus cem niam Lauj Thoj, hais txog qhov niam Lauj Thoj tsis hlub Kaj Siab ntawd yom. Ces kuv twb tau hais ib daim video rau qhov ntawd lawm na, ces yog tias kuv muaj pov thawj thiab kuv paub thiab kuv hnov nws hais lawm mas kuv thiaj pom qab muab nws cov ntsiab lus coj los tham nyob rau hauv. Es kuv hais rau nej hais tias qhov kuv tsis muab coj los tham los kom nej thov txim ntau ntau rau nej thiab na. Yeej vim kuv tsis hnov lawv tham ces kuv tsis pom qab muab lawv cov lus coj los ua ib qho kev xav ces muab coj los tham ces kuv thiaj tsis tham los kuv thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv na. Es xws li nyob li ntawm Nkauj See thiab Kaj Siab lawv cov teeb meem ces peb sawv daws twb hnov, tus yuav tham li cas los yeej tham txhij tham txhua lawm, ua li kuv hais uas nyias yeej tham nyias sab nyias seem tuaj mus rau hauv lawm na. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham qho puav ua li kuv txoj kev xav rov qab rau peb sawv daws mloog. Yeej vim kuv kuj pom tau hais tias cov npa nham no mas nws tsis yog ib qho npa nham loj loj na. Yog hais tias lawv txawj muab tus npa nham no daws lawm, ces tej zaum twb tsis hnov txog saum huab saum cua rau peb sawv daws mloog, rau peb sawv daws paub, peb sawv daws twb tsis tau tham lawm thiab. Yeej vim yog ob peb daim tiab thaum uas Kaj Siab tuaj mus ua tshoob es zoo nkaus li xyov yog lawv muab cia rau qhov twg lawm es tsis pom lawm xwb, luag tias misplace lawm xwb na, tej zaum koj muab cia rau qhov twg koj nrhiav tsis tau lawm xwb as, los yog hais tias yeej muaj tej tus tib neeg intentional los tias nws txhob txwm ua kom kawj cov npa nham zoo li no, es hnub no thiaj rov qab los mus nrhiav tau cov khaub ncaws zoo li no. Tej qho zoo li no mas yog yuav muab xav no ces zoo nkaus li neeg set up lawm na. Set up no mas txhais tau hais tias txhob txwm ua tej yam zoo li no kom koj vub koj vais rau tsev neeg na. Ces yog yuav muab xav ces nws zoo nkaus li ntawd lawm. Ces ua li kuv hais uas qhov teeb meem no yog tias Lauj Thoj nkawd thiab Nkauj See nkawd txawj ua niam ua txiv los kuv ntseeg tau tias yuav tsis yog ib qho teeb meem loj loj. Ho nyob li ntawm Kaj Siab los ob peb daim nyuag tiab no xwb, yog Kaj Siab nav thwm txog Lauj Thoj thiab niam Lauj Thoj nkawd hais tias nkawd yog niam yog txiv los kuv xav hais tias nws tsis yog ib qho loj loj. Cov tiab no yog yuav muab hais tiag tiag ob peb nyuag xees na twb tsis txog lab nyiaj nyob rau hauv na. Ces yog li ntawd kuv thiaj txhais tau hais tias yog ib qho me me xwb, yog lawv txawj ua ces tej zaum cov npa nham no twb tsis nrov tawm nyob rau saum huab saum cua na. Hais txog ntawm qhov no, cov npa nham rov qab kawj tuaj mus, ces yog los mus rau ntawm qhov uas phauj Maiv tuaj mus nrhiav tau cov khaub ncaws, es phauj Maiv no tsis muab coj los qhia rau niam Lauj Thoj nkawd, los yog hais rau niam Lauj Thoj tias, Ub, cov khaub ncaws uas Kaj Siab nrhiav nrhiav yog cov no sav. Yog muab qhia rau niam Lauj Thoj lawm ces kuv xav tias tej zaum tus teeb meem ho yuav txawv qhov no lawm, yuav tsis muaj los kuj yog thiab. Tiam sis phauj Maiv cia li hais lus ncaj qha mus qhia rau Kaj Siab es tsis qhia rau niam Lauj Thoj nkawd. Ces yog li ntawd thaum Kaj Siab los hnov txog thiab los pom tau hais tias cov khaub ncaws nyob qhov no lawm, ces Kaj Siab cia li kom phauj Maiv no muab xa ncaj qha mus rau Kaj Siab xwb, instead of Kaj Siab yuav tau hais rau Lauj Thoj thiab niam Lauj Thoj nkawd hais tias, Ub, niam, hnov hais tias cov khaub ncaws nyob qhov no es phauj Maiv tuaj nrhiav tau lawm, yog li ntawd ces neb muab xa tuaj rau kuv kom kuv thiaj tau khaub ncaws hnav. Kuv yeej tos tos cov khaub ncaws kawg tsis tau khaub ncaws hnav es neb muab xa tuaj rau kuv. Yog ua li no ces tej zaum ntshe cov npa nham no twb cia li tag lawm xwb, peb twb tsis hnov na. Ces hais txog ntawm tej qho zoo li no mas, ua li puas tas kuv tham ib lo lus ua ntej lawm na. Kuv yeej xav tau hais tias tej yam zoo li no mas zoo li neeg set up lawm no na. Ib yam li hais tias neeg xav nrhiav kom muaj kab vub kab vais rau lawv tsev neeg no, ces tej yam zoo li no. Ho qhov ob tuaj no mas tej zaum kuj yog hais tias Kaj Siab thiab niam Lauj Thoj lawv lub tswv yim los khwv nyiaj nyob rau saum huab saum cua xwb. Yuav tsum yog ob qho no lawm. Qhov ib ces yog neeg set up kom lawv tsev neeg no muaj kev cov nyom rau lawv tsev neeg. Qhov ob tuaj ces yog lawv los ua movie khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau saum huab saum cua xwb. Es muab tham mus rau qhov hais tias, yog hais tias qhov teeb meem no yog tiag tiag na, mas kuv hais li no, tiag tiag los yeej tsis tsim nyog Kaj Siab yuav ua li no rau Kaj Siab niam Kaj Siab txiv uas yog Lauj Thoj thiab Nkauj See nkawd na. Li cas nkawd yog niam yog txiv yuav tau nav thwm nkawd? Txawm pom cov khaub ncaws no los yuav ua zoo hu mus rau yus niam yus txiv kom xa cov khaub ncaws tuaj mus yus hnav xwb, instead of cia li kom Maiv cia li muab cov khaub ncaws no xa mus xwb. Qhov no yuav ua ib qho rau niam Lauj Thoj thiab Lauj Thoj nkawd nkag siab yuam kev rau kaj siab. Thiab tsis tag li ntawd twb hnov cov lus thaum uas kaj siab thiab lawv tus phauj Maiv nkawd los mus tham es hais txog niam Lauj Thoj thiab kaj siab nkawd muaj npa nham yav tag dhau los lawm thiab no na. Ces koj muab tab tom muab cov no coj los ua tshwm rau kom Nkauj See thiab Lauj Thoj nkawd paub txog qhov hais tias kaj siab no tsis nyiam nkawd ob tug ua niam ua txiv no na. Ces qhov no yog ib qho negative, yog ib qho uas nws tsis zoo na. Ho dhau qhov ntawd mus lawm ho los mus tham txog nyob li tom Nkauj See thiab Lauj Thoj nkawd sab. Nyob ntawm nkawd los tiag tiag tsim nyog nkawd yuav tsum tsis txhob muab tej no coj los post rau saum huab saum cua, nkawd twb yog niam yog txiv lawm. Nkawd yeej paub hais tias muab coj los post yog muab coj los tso hauv YouTube rau saum huab saum cua ces tus yuav tham li cas los yeej yuav tham muaj, tus yuav tuaj kaj siab tog los yuav muaj, tus yuav tuaj niam Lauj Thoj nkawd tog los muaj, tus yuav cem niam Lauj Thoj nkawd los muaj, tus yuav mus cem kaj siab los muaj, yuav ntxhov quav pes niag rau saum huab saum cua. Tej yam zoo li no nkawd ob tug ua niam ua txiv nkawd yeej paub hais tias tej zaum yus tus ntxhais luag hais tias loj cev tsis loj siab, ces twb tsis tsim nyog ua li no los nkawd tseem ua li no thiab no na. Es kuv ho, thaum tham txog ntawm nkawd niam txiv lawm, ces kuv yuav los mus tham txog nyob li ntawm Lauj Thoj uas yog Tswv Huam yom. Thaum kuv yuav los tham txog Tswv Huam mas kuv xav li no, thaum cov npa nham no tau tshwm sim los mus lawm ncha nthwv nyob rau saum huab saum cua, kuv ntseeg hais tias Lauj yeej paub thiab Lauj yeej hnov thiab Lauj yeej pom txog cov npa nham no, tiam sis Lauj yeej nyob Lauj zoo zoo, Lauj tsis los hais ib lo lus txog cov no rau hauv los xyov yog hais lawm los kuv tsis paub, tiam sis kuv yeej tsis tau pom Lauj los hais nyob rau hauv. Tiag tiag tsim nyog lo lus mas Lauj twb yuav tau los step in, ok, txhais tau tias Lauj twb yuav tau los mus nyob rau hauv es los mus hais, los muab cov teeb meem no tham kom tag, es kom txhob muaj npa nham ntxhov quav pes niab rau saum huab saum cua lawm. Los xyov yog Lauj thiab lawv lub tswv yim no los tawm tsam khwv, thov txim, los siv lub tswv yim no khwv nyiaj nyob rau saum huab saum cua xwb los nobody know. Tiam sis qhov tiag tiag mas yog tias tseeb tiag tiag na, mas tsim nyog Lauj yuav tau los muab cov teeb meem no daws kom tag na. Tod los yog yus tus ntxhais, tom no los yog yus poj niam, es ua cas yus ua txiv yus cia li nyob zoo zoo xwb, los yog hais tias yus yeej yog ib tug txiv tsev es poj niam ua txiv es yus ua niam xwb na, es zoo nkaus li yus hais tsis tau yus tus poj niam li na. Kuv muab ntsia muaj ntsis zoo li ntawd. Es Lauj yeej tsis los hais ib lo lus li, yeej cia poj niam ua poj niam ywj poj niam siab li xwb na. Ces yog thaum tso lawv ua ywj lawv siab xwb ces cov npa nham ces zoo nkaus li cub tawg uas nws ciaj ntxiv xwb na. Es yus yog ib tug txiv tsev lawm tej qhov npa nham zoo li no yus yuav tau ua zoo daws ua zoo hais yus tus poj niam, ua zoo mus hais yus tus ntxhais kom qhov teeb meem muab tso tseg, txhob ua li no luag tej hnov yuav txaj muag rau tej phooj tej ywg, txaj muag rau tej kwv tej tij, tej neej tej tsa. Ib txhia yuav hais zoo rau yus los ib txhia yuav hais phem rau yus. Es tsim nyog Lauj twb yuav los mus daws cov teeb meem zoo li no nyob rau hauv na. Tiam sis kuv yeej pom Lauj ua ntsej lag muag dig xwb. Tiag tiag yeej tsis tsim nyog Lauj lub koob meej mom thiab no. Yus ua ib tug tib neeg nrov, yus ib tug nav loob, yus ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj lawm, tej qhov npa nham me me li no xwb tiag tiag tsim nyog yus twb yuav tau los muab daws es ua zoo nrog tus ntxhais tham, nrog yus tus poj niam tham kom muab tso tseg mus na. Nyob li ntawm Lauj ces kuv los tham tso tseg li no, kuv yuav tham ob peb los rau Looj thiab. Yog yuav muab hais tiag tiag, Looj thiab Lauj nkawd mas kuv saib mas zoo nkaus li ob tug poj niam ua txiv, ob tug txiv ua poj niam lawm xwb tsis sub ntag lauj, raws li qhov kuv xav na. Looj los Looj yeej ua twj ywm xwb ntag, kaj siab yuav nyiam hais li cas los hais ntag. Es Looj yeej tsis paub hais tias tsam ib me ntsis ne kuv niam tais thiab yawm txiv los yog kuv cov neej cov tsav lawv ho tu siab rau kuv na. Tsis yog hais tias kuv yuav kuv tus poj niam xwb, kuv yuav kuv tus poj niam los kuv yeej yuav neej yuav tsav, yuav kuv niam tais yawm txiv tib si. Es tej yam zoo li no yuav tau muab daws es tsis txhob cia yus tus poj niam